Shalom. Sebelum ta mulai acara ta, martang yang nahohom mai ta di bagas arwat tabi. Amin. Ta mulai macarata, tapuka masuk marede mai ta sian nomor 520 lalu ayat 1.2. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Nama mulus do anggo portibion, rap dohot na pinangido ni rohana, alay namian ro di saleleng ni leleng na do, na mangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya. Marta miang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami, sayurupi mahami asa unang mandele hami ujuro hapogusat tuhami. Jala asa unang magopo kubaik kami si leononmu nadenggani, ujuro pasu-pasum tuhami. Ramoti hami asa unang marpos niroha hami tu arta nadi hasyanganon. Lehon di hami aporsiaon, asa dohot hami parjabar di setiaunon ni akka na porsia diho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede maita sian buku ede nomor 115 ayat 1.2. Hidup
Jesus hotutu Raja Namurju Sai paluaton dinami Sian berdosa nabi Pasubi kami on sudi Tatangihon ma patik ni debata imasian patik paupaton dohot lapatana patik paupaton hingot amuma pabadiao nari minggui dinaono marima ulamu nasa siulamu alaya anggo ari papituhoni ari paradian ni Jahoba debatadui dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisini hutani halak pe namangebati hutam ai dina ono mari do ditoppa debata langit dohot tanoon dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana di hari papituhoni dibaini do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari pariadian nai jala di parbadai ima saat nipatiki atong rap mangidogugu mahita tuadupan ni debata ale debata saya pargugoi mahami mangulaon naombar tupatikmi amin mare de maita sian PD nomor 114 ayat 1 ayat 2 Ali Jehovah di batang sai tetap hamion hai masih boam dosa nabi dohami tujolo asiroham dihamide sai sesa dosa isude marhite Jesus anakku nyamate dihasilangi di Golgata di dolok Golgata Oh Jesus hawolongani sai tatap hamion Oh pangondingan kami ondigi hamion sai unang magohamide kai natinobus isude taruhon masih polisi ai najor but parulani mangoluge mahamion sude tatopoti madosata tuadopan ni debata martang yang mahita ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang hodo na patupaon asesan ni dosa dihami halak nadangolon marhite-hite anak haholongan ni roham saya si maroham dihami akan namangarsak dosa nami sesahapi matu bagasan rohanami asesani dosa nami lehon matuhami todim nabadiai asa unang ganggu rohanami di asi roham
rohanami marhaporsian lau mangpon nasa dosa dohot roha portibion asa upasat hami diri nami tuho gabe pelian na mangolu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegi baga-baga taringot tu hasesani dosata. Songonondo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan aloja jalan nasorat. Upasonang pe hamu, buat amu ma agukku tuhamu. Guru kamu masianau, aina labok doau jalan naserep maroha. Asa dapot hasonangan todimuna. Ay lambok do agukku jalan nayang do hotna hupa porsat hon asa ngapom ma di debatana di gejang. Amin. Mari de maita sian buku Edes 147 ayat 1 ayat 2 187 ayat 1 2. BG Mahatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion iman antar surat di 2 Musa ayat 10 onom 2 Musa 10 onom ayat 10 sada 1 ayat 10 lalu 2 Musa 10 onom ayat sada 1 ayat 10 lalu tajahama marsikap soring dungini na Jahoba matu si Musa songonon. Jadi dung bodari Roma hulalan akkalote tung ditutup do parsaroan ni jalamang nogot nai
marpehan nabur humaliang parsarwani. Jadi dung di ida ala Israel akadidok be matudonganna manhu ahadoi aidang diboto nasida manang ahai alaini nasi Musa matu nasida ima sagu-sagu nani leon ni Jahoba Tuhamu bain si panganon. Jadi dibayan ala Israel masongoni adong napapungu godang adong napapungu otik ima saatna martua do akan natumangihon hatani debata jala nau piopsa. Amin. Marede maita sian buku Eden 250 lalu ayat 1 ayat 2. Sai hutuju amonunu napasabama sai hugogo lautu surgo bai masahata sahabatku masih dindong ataon hui ngodong sai dadati manjalahi kasonangani nang video do tu surgo awina heni bolo tongang amardalan najor hutmai anggona tersabari anggono tumarnai utarikon utundalon naripuriki Taha tidakon maha porsiotai songo nahina tidakon nidongata sa porsia di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogona satu dosan natu mo palangit dohot tano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasasadai imana tinubuon ni si Maria naga begabian siantondi porbadia andorang soha bubuan ido tuatang natumaon na bernit di pamuan ne silatus nama tetar pajal do ibana di haul pinar silang natua tu banua toru dung ditanom namula mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na satu dosani disima ibana paima mulak sogot tu tanoon
manguhumi alak na mangulu dohot na mate. Au porsia ditondi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau pani halak Kristen akan abadia, dohot diasesani dosa, dohot diatai na mandok, mula mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot dianguluan na sora sudah. Amin. Tabigima titing naneng masa di huriat tahun. Tabigima tikting ni huriata iman di minggu pasia hoduk Trinitatis sadarion minggu tanggal 1 Agustus tahun 2020 sada. Shalom. Selamat hari Minggu ma tusude ruas namar pungu sadarion tarlumubi ma tu ruas na baru marminggu di gerejaon hami perhala dodo ruas pasahaton selamat datang jala tu ruas namar ulang tahun di hari hadu tubuh dohot parsaripion mulai hari Minggu sadarion tanggal sada sahatu tanggal 7 Agustus tahun 2020 sada hami perhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun Tuhan Yesus memberkati. Himbauan gereja kepada seluruh jemaat demi terhindarnya kita dari virus COVID-19, Majelis Gereja menghimbau kepada seluruh jemaat yang berkumpul mengikuti kebaktian di gereja ini agar tetap mematuhi protokol kesehatan antara lain cuci tangan atau menggunakan hand sanitizer, memakai masker, menjaga jarak, jangan meninggalkan sampah di dalam gereja. Tikting na perjolo guarni minggu pasia hondung Trinitatis manang hasi tulusa daun ni debata napa dua hon topik minggu mengaradoti hasadaon ni todi manang memelihara kesatuan roh napa toluhon minggu keluarga huhut pasahaton pilihan bulanan tu bulan Agustus tahun 2020 sana. Di hari Minggu sadarion songon nasomal di ganuk minggu pertama tiap bulan di patupa huriata do minggu keluarga laos di bagasa minggon mahita pasahato pilihan bulanan ima tu bulan Januari sahat tu bulan Agustus tahun 2020 sada tapasahat ma pilihatai di bagasan lasni roha napa opaton naing marbagas manang tik-tik paduahon naing majalo pasu-pasu perbagasum ma Roni Aksari Sinaga SE anak niamata situa Sarudin Sinaga tubuh ni nata de boru Raja Guguk sian huta jalan setia luhur gang tentram huria HKBP Pagaran Nauli Resort Medan Millennium dohot Oroana Seli Monita boru Siregar SE boru niamata Insinyur P Siregar Nahinan tubuh ni inata M boru Simanuk Kalit sian huta jalan Batang Kuis gang Bukit Tanjung Merawa huria GKPI Tanjung Merawa Resort Tanjung Merawa sakap pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 7 bulan Agustus tahun 2020 sada di HKBP Pagaran Nauli Resort Medan Millennium masuk pukul 10 sada WIB tatang Yakob ma anggia dengan merdalan ulau ni tikting nasorang na perjolo
Na di hari Jumat tanggal 16 Juli tahun 2020 sada, nunga di basa-basa tuata sada dana boru di keluarga ni amata huta julu inatai boru sinaga sia jalan Kapten Muslim gang tapanuli weksada hipasdo dak danaki suak songoni nang natorasna. Napa duahon na di hari Jumat tanggal 27 Juli tahun 2020 sada, nunga di basa-basa tuata sada dana boru di keluarga ni amata saragi inatai boru purba sian huta jalan perkutut gang pesona wek 2 hipasdo dak danahi suak songoni nang natorasna. Tikting na pawaluhon panudan pasu-pasu perbagason hobar tu aturan ni pamarenta taringot tu pelaksanaan pembatasan kegiatan masyarakat manang PPKM patu paun nasida do penertibat tu sude rumah ibadah na adong di luar tahun udut tusi ruas ni huriata naung masuk tu tikting paduahon ima Bobi pakpahan dohot Juli oksianag gabe ditunda masahat tuna adong muse boa-boa sian huriata tuhita saluhutna tikting papituhon penundaan konven parhalado ala keadaan ni PPKM sahatu tikion pinabotohon ma tuhita parhalado dohot keluarga pelaksanaan konven parhalado diudur magabe tanggal 10 Agustus tahun 2020 sada masuk pukul 10 sia wib songonima buah-buah tu parhalado dot keluarga na pawaluhon rapat panitia malam nada dan dana di hari Senin tanggal 2 Agustus tahun 2020 sada marsugut mamuka pukul 10 sia wib patu paun ni huriata do rapot panitia tahun pemberdayaan dohot saluhut panitia malam nada dan nada na terpilit di bagasa tahunon laho patu pahon serah terima laporan pertanggungjawaban ulaon malam nada dan dana na diulahon di Arina Salpu maringanan di kantor HKBP Pagarad Nauli tikting napasiahon namoding. Na di hari Minggu tanggal 25 Juli tahun 2020 sada, nunga jumolo marujung ngolu ni halak amata Doktorandus Germanicus Sidaga MPD Oppo Yabes Doli sia jala perkutut gang murni wek 2 na hinabaluhon ni nata boru saragi Oppo Yabes boru tutu umur 60 tahun manadikon 5 halak yanakon 2 bawa dohot tolu boru jalanunga mers hasohota saluhutna di suaton na di hari Selasa tanggal 27 Juli tahun 2020 sada di TPU Pertamina Sukamaju sei mencirim tatangnya koma asang giat tibu terapul sude keluarga na tinenggal honna duk sidung permingguo narianon borhado huriata laho mangapuli nasida tikting napasapuluhon sibuanon di bagasa tangiang naparjulu napitupulu amanang amani Asriel opname di rumah sakit Imelda napaduahon P boru 5 jutak opname di rumah sakit Imelda napatuluhon Alpa Asriel napitupulu opname di rumah sakit Imelda napa opaton keluarga Oppu Agata Marpaung boru manik isolasi mandiri nasida di bagas nasida tikting napa 10 sadahon jadwal pertangyangan wek di hari Rabu tanggal 4 Agustus tahun 2020 sada di Weksada
di bagas ni keluarga Nyonya Situa El Ujung Boru Sidabutar di Jalan Kapten Muslim. Napa dua di wek dua di bagas ni keluarga CR Nenggolan Boru Sibarani di Jalan Perkutut Gang Pesona. Di wek tolu di bagas ni keluarga B Siregar Boru Samosir di Jalan Banteng. Di wek opat di bagas ni keluarga SM Siahan Boru Sipayung Inganan di Jalan Kapten Muslim. Di hari Kamis tanggal 5 Agustus tahun 2021 di wek 5 di bagas ni keluarga Nyonya Siahan Boru Sinambela Inganan Jalan Kapten Muslim Gang Sidu Molio. Di wek onom di bagas ni keluarga J Nababan Boru Simajutak Inganan di Jalan Matahari Raya. Di wek pitu di bagas ni keluarga J Simbolon Nahinan Boru Siringoringo di Inganan Jalan Pudi Luhur nomor 85. Tikting namangihut torok ni naro tu permingguan minggu tanggal 25 Juli tahun 2021. Napa tuluhon nasa perlu tuluhon torok ni naro tu pertangyangan wek tanggal 20 bulan Juli tahun 2021. Napa sa Pulau Waton perhepengon Huria Hamalateon pembangunan sosial Huria kas sekolah minggu pusat di minggu tanggal 1 Agustus tahun 2021. Napa 15 hon kewangan panitia pembangunan tahap ketiga yang baru manang rumah dinas pendeta resort. Napa 10 daftar ruas napa sahatot sikat ni senek di pertangyangan wek. Nomor 10 itu daftar ruas napa sahatot pilihan ibadah minggu di jabu-jabu manang live streaming. Napa 10 daftar ruas napa sahatot pilihan bulanan di bulan Agustus tahun 2021. Napa 10 siahon daftar ruas napa sahatot gugu tahun pemberdayaan dan parheheon sekolah minggu tahun 2021. Napa 20-hon rekapitulasi keuangan panitia tahun pemberdayaan. Napa 21-hon daftar donasi pengadaan keyboard sekolah minggu. Napa 22-hon daftar pemakaian gedung sekolah minggu lantai sada dan gedung gereja lantai 2. Napa 23-hon ruas nama ulang tahun di periode mulai tanggal 1 Agustus sampai tanggal 27 Agustus tahun 2021 boi mata bereng di kertas stensilan na adong dihita. Ralat tikting di minggu nasalpu tanggal 25 bulan Juli tahun 2021. Naparjolo tertulis pilihan jabu-jabu menang live streaming atas nama Hasipayung Nahinan seharusnya tu pilihan bulanan sebesar Rp500.000. Napa 2 hon tertulis pilihan jabu-jabu menang live streaming atas nama Nyonya Situmeang Boru Sitompul Nahinan seharusnya tu pilihan bulanan sebesar Rp500.000. Total pilihan jabu-jabu menang live streaming tertulis 2.040.000 seharusnya Rp1.040.000. Songonima tikting na masa dohot nanaing masa di huriatta mauleate ma dihita mauleate ma dituhatta botima. Maridema hita sian buku ede nomor 120 tolu ayat sada dot yudutna huhut papungu pelian sada a dot sada b. Lindungan seroha penjalahi damai.
ini debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangarajai akati-ati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Damang dainang naniaholongan di bagasan Kristus namaraminggu di akka jabu-jabu Nabi dohot naro tugareja taon tabukama jamita di minggutta sadarion na iturpukot tuhita ima Epesus 4 ayat sada sahat ayat pitu songonomma didok disi takasma tapai hutihut asa ahu natarihot di bagas Tuhani huapoi mahamu parangehon hamuma natama hopartu pajuun nasonggop Tuhamu martorot nirohasi tutu marlapok jala marlabas jeroha masih haehean di bagasan roha naholong haringga sokamuma mangaraduti hasadau ni toddi pinadumu ni dame ai sadadu dagingi jala sadadu toddi ai songonidu hamu tarju di bagas sada pakirimon di pajoni sadadu Tuhan sadadu haporsyaun sadadu nang padidion sadadu depata amani sasudi si gonggomi saluhut si torusi saluhut jala si ingani saluhut alai tu ganup hitabi ai ganup tu hitabido di basa-basahon asi-asi marguru tu panangihon ni pangalehon ni Kristus ido sahak ni turpukih horasma dihamu saluhutna akamanami nanami nanihaholongan di bagasan Kristus Yesus tangiaku sehat mahita sudi apalagi di peperangan meredupun COVID namasa di partikianon macai gempar dunia susah hita di baik covidon son nahodok naking utangyak kemahamu kamang asa toktong sehat gajang akka umurmu jala selama ulang tahun dia akan nama ulang tahun di mingguan tabereng mulai di bait distensi letei goar-goar niaka nama ulang tahun hatan itu hatta Tuhamu nama ulang tahun ba dangarong nasutar patupa debata tangasahom ma Tuhammu memulus akar yari ni ngulum dia keruas huria nama bigi jami tahun ditikion aka nakibitulam marsahit na isolasi mandiri di Jabu Nabi adong piga-piga ruas tanuaing na terpapar alani COVID dohot akan di rumah sakit adong sada keluarga di Witulu ubigi suami istri do yanakon na mehmet na baru sorang na baru terdiri ikut dirawat di rumah sakit ala reaktif utangnya kok kami mahamu akamang asa humatop sehat semangat mangalo sahiti son hatan itu hatan aking sebab bagi Allah tidak ada yang mustahil mulai paluas pihamu nuaing okname istirahat baiki ala isolasi mandiri doh dirawat di rumah sakit jonok do Tuhani jumai bana di masa hagugutani
alo sahiti marhiti semangat keimanan, alo sahiti marhiti na menjaga pola makan, pola tidur, jala terus mangedeh na kedde ni Tuhani majahas yan hatani debata. Namar Tuhanom memang saya manot tunggu hita diuji. Namar Tuhanom memang iman kita selalu akan diuji dalam segala persoalan yang terjadi, dalam segala situasi. Songon Apostol Paulus dung sihutok Kristus ibana, imannya selalu diuji, imannya senantiasa diuji dalam persoalan-persoalan yang terjadi akibat pelayanannya. Budang kuakan nama kesuguhun ibana, Allah betul-betul do ibana mangalehor rohana gabe sihutok Kristus. Allah betul-betul do komitmen pertobatan ibana dipatuduhum marhiti tekad dohot manan. Alani martaba do bilangan yakan nama kesuguhun ibana jala dampakna songon konteks niturpukon songon surakna na tuhuria Efesus ima jamitatla di minggu sadarion tongon di penjara do apostoli, tongon dihuruk ko di ibana di penjara. Alani haporsionna marerupot Tuhani. Alani pakubasionna doh kesaksianna marerupot Yesus. Nani haporsianni ibana. Dia tidak pernah takut. Dia tidak pernah gentar. Sekalipun dia harus dipenjara karena imannya kepada Yesus, dia tidak mundur. Dia tidak takut. Dia tidak menyerah. Semakin dia dipenjara, semakin orang-orang yang membencinya membatasi ruang kedagingannya. Allah yang go semangat pelayanannya manotong luar biasa. Nataida di buku Efesus. Mulut aja kita Efesus naonom pasali ima karya ni Apostol Paulus. Apostol Paulus dari penjara. Apa yang mau kita garis bawahi di sana Bapak Ibu, bahwa walaupun ada tantangan, hambatan, walaupun ada orang-orang yang membencinya, walaupun ada orang yang sangat-sangat tidak terberkati dengan pelayanan Apostol Paulus. Dan karena itu mereka berusaha menghentikan derap langkah pelayanan dari hambanya Paulus. Namun itu tidak menjadi persoalan bagi dia sendiri. Semakin dia dihambat firman Tuhan, semakin dia kobarkan, dia beritakan, dia sampaikan. Dan seperti yang saya katakan tadi, 6 pasal dari kitab Efesus adalah buah pelayanan dari Rasul Paulus ketika dia dipenjara. Penjara tidak mampu menghentikan semangat pelayanannya. Penjara tidak mampu menghambat dia untuk mengobarkan atau menyebarkan firman Tuhan. Bahkan dipakai ibana do masa-masa pergumulan ibana di penjara melayani makubasi huriana di Efesus. Asa melotaida secara utuh kitab Efesus akka manginang. Kitab Efesus bui dibagi dua bahagian. Bahagian na perjulu ima bahagia taringot tu sungguh dia sebenarnya akka namangulu di bagasa Tuhani. Sungguh dia hita na maka persai Kristus songon ulu ni huriai.
Songo dia hita nama kapersyai Kristus. Na pasadahu kita dia keulaun paku basioni. Amu kadongan nani haholongan di bagasa Kristus. Bahagian dapat duahon ima bahagian tata laksana manang songo dia akka palaksanan ni keimanan maraduput Tuhani tapatupa parange ni akka ruas di huria maraduput Tuhani parange akan naik baru nagabe si hutok Kristus si maradupun Tuhani parange ni akka anak hati uroni maradupo Kristus Tuhani imana bui tahidah makadongan di pembahagian ni kitab Efesus. Jadi sada nasihat Tuhatta, sada nasihat kita maradupo Tuhani. Nani haolongat di bagasan Kristus Yesus sahak mahitan maing naing mana kasih. Aha nanaing sidohonon ni Tuhani tuhita marhiti Efesus 4 ayat sada sahak toya pituhon. Amak kadongan ditaringo tidur diturpukon taringo tuha sadaon ni huriai. Songon na pinangido ni topik minggu mangaraduti hasadaon ni todi. Riko situtu matutu mangaraduti hasadaon. Riko situtu matutu mangaraduti songon dia cara laho padinggaton parsaurat di bagasa Tuhani. Namal muradon mengudahun. Sekarang Indonesia digemparkan oleh niatan baik dari seorang warga Tionghoa yang tidak pernah diperhitungkan sebelumnya, yang tidak pernah mempopulerkan diri sebelumnya, yang tidak pernah mengekspos kekayaan yang dia miliki sebelumnya. 2 triliun dia sumbangkan untuk negara kita. 2 triliun dari kekayaannya dia sumbangkan kepada pemerintah untuk mengatasi COVID-19 ini. Tentunya ini mengejutkan masyarakat sejagat raya Indonesia ini. Setelah ditelisik, ditelusuri, siapa itu tokoh atau sosok dermawan yang berasal dari Aceh yang adalah warga Tionghoa itu? Dari fakta-fakta yang ditemukan di lapangan, rumah yang dia tempati atau yang ditempati keturunannya atau anak-anaknya bukanlah rumah mewah. Rumah yang ditempati oleh keturunannya tidak sebanding dengan rumah yang dinikmati oleh orang-orang kaya yang lain karena kesederhanaan yang dimilikinya. Dari penampilan itu, saudaraku, kalau dia mampu memberikan sumbangan 2 triliun, ini sangat luar biasa. Ini begitu fantastis. Saya sebagai pendeta sangat mengapresiasi kalau ada orang yang mampu melakukan hal itu di masa sulit ini. Kita melihat, saudaraku, bahwa negara kita sedang berada dalam pergumulan yang begitu hebat soal hasadaun. Ada sekelompok orang yang hanya mencari kesalahan. Ada sekelompok orang yang hanya berkoar-koar di media sosial yang mempreteli kinerja dari presiden kita. Tapi ada juga orang-orang yang senantiasa menopang pemerintah kita dalam doa. Ada juga orang-orang yang mendukung pemerintah mengatasi pergumulan hasadaun nah sedang diombang-ambingkan oleh keadaan sekarang ini. Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, entah siapapun dermawan itu, entah siapapun dia yang memberikan bantuan itu, bukankah sepantasnya hal itu yang harus dilakukan oleh kita-kita yang diberkati di masa-masa yang sulit sekarang ini? Mengapa kita harus menambah beban
Mengapa kita harus menyebabkan persoalan-persoalan yang baru di masa-masa yang sulit ini, yang akan melemahkan pemerintahan, yang akan mengguncang hasadaun di negara tau. Satu bangsa, satu bahasa, itu sudah menjadi tekad kita. Itu sudah menjadi komitmen kita bersama. Daripada kita mencari kesalahan orang lain, mencari-cari kesalahan dari pemerintah, bukankah kita seharusnya menurut firman Tuhan ini lebih baik menjadi berkat di tengah-tengah persoalan daripada harus menambah beban-beban yang terjadi di sekitaran masyarakat kita? Kalau saudara tidak mau membantu atau tidak mampu seperti dermawan itu, minimal ketika engkau hanya diam saja berdoa untuk pemerintah, saya kira itu sudah merupakan berkat bagi orang lain juga. Saya kira itu sudah menjadi obat yang mujarab di tengah-tengah keadaan kebangsaan kita yang sedang sakit, yang sedang habis-habisan berperang melawan keganasan COVID-19 itu, saudaraku. Apa gunanya kita menambah beban lagi? Apa gunanya kita harus menambah persoalan lagi? Jika seandainya kita hidup dalam firman Tuhan hari ini yang berpesan soal hasadaun, maka persoalan-persoalan seberat apapun akan kita bisa atasi. Kuncinya adalah hasadaun. Salinai, kita lihat filosofi daripada Sapu Lidi ketika dia tercerai berai. Apa yang bisa dia lakukan? Namun ketika dia diikatkan menjadi satu kesatuan yang utuh, sekotor apapun, sebanyak apapun sampah, itu bisa dibuang, dibersihkannya. Soal hasadaun, rimnitahi do gugut taninna do dihalak batak, ahana subui ulahonon dihalak batak, monu sadar rohana, mengulahon akasiulauni. Taingok do istilah marsiada pari, ditiki panen, ditiki adong akaulaun di masyarakat Batak. Bukankah ulaun marsiada pari itu mampu melakukan banyak hal untuk membantu orang-orang yang membutuhkan tenaga kita? Salah satu contoh ketika mereka sedang memanen dari hasil bumi yang mereka kerjakan selama ini. Sabulak-bulak nabe sisa bioni alani namar siada pari satok kidui, alan namar gotong royongi satok kidui. Tapi ring mabudaya hasadauni di tonga-tonga ni huria molo sadadu huriai ahape akka ulau di huriai na tahu selesai dui saluhupna, na tahu buido di ulau ni secepatna ima dinggan ni sadani rohai, ima dinggan ni hasadauni molu sadar roha ahape nabuidu ulahonotton. Berbeda halna molu susadaru hatta isarana di sadar rumah tangga rupa nidak sadar rohani amai do ina na sada sesongon na mangapini anak konna hapi nga pasti bana bersalah, hapi na sada ikut dalam arti mangalehon parsiajaran niya nasa bui sadar yan akon nay manang nabuha pedang bui jupang akka hasadaw molo masibahin na pinikiran nabi, molo masibahin na di roha nabi. Hamu kadongan na ni hawalongan di bagasan Kristus Jesus saringan-ringan na sa daulaon, same me na sa daulaon, molodak sa roha mangulahon ni hamu akka manginang dang adong bui tarulahita dang hatopi selesai manang bohape carana. Jadi dia do sipili totta sadani rohaido manang daong mulu sadaro hatta na udokon naking bui do selesai sudia kana tapikiri alai mulu susadaro hatta tak selesai akan tapikiri. Ido pesan ni Apostol Paulus tuhuria na di Efesus diturpukon. Ai sada do dagingi sada do toddi
Ai songonido hamu terju di bagasan sada pakiri mo di pajoni, sada do Tuhan, sada do haporsiaon, sada do nang padidion. Dang berbeda Tuhan nyaka na pugus do Tuhan dinamora. Dang berbeda Tuhan nyaka na kulit hitam do na kulit putih. Tuhan dibawa do parupua sada do. Aha pola harus hagi jakonotai. Molo taha persiai do sada Tuhani. Sada natasopa. Berarti roh yang kita miliki itu adalah benar-benar adalah hanya bersumber dari Allah. Todiniakan arwaibe nasihat Tuhan idui. Todiniakan bagakipi set Tuhan idui. Todiniakan pugus set Tuhan idui. Todiniakan amora nasihat Tuhan ido. Hasadaun yakatodii dipangido Tuhan tei marhide turpuk sadarion. Alas ya Tuhan ido todinarong dihita saluna. Baik todinya kaparupua doh todinya kabawa. Baik todinya kadadana satu todinya nama tua. Todinya ka segala bangsa, segala suku, segala jenis kelamin. Maka betul-betul mahitanian ikut sada di bagasa Tuhani. Dangadong sahalak namora nabui membanggakan hamoran nai moloholan ibana sadiri mangudu di dirina. Samora-morana sahalak jolma pasti dia butuh bantuan orang lain. Sapugus-pugus na jolma dia pasti bisa membantu orang lain. Kekayaan yang engkau punya, kemiskinan yang engkau punya, itu berasal dari Tuhan. Jika engkau memiliki kekayaan, mari berbuat yang baik di hadapan Tuhan. Caranya bagaimana? Hidup ini adalah kesempatan. Pakailah apa yang Tuhan beri kepadamu. Mangarahut hasadauni. Unang mapercuma tong pasu-pasu nasihat Tuhan najinalomi. Molo holat dio moho hamorami. Holat di dirim sadiri. Holat narikot tu dirim sadiri. Pakyomu do pasu-pasu nasihat Tuhani. Lahu mangaraduti hasadaun. Pakyomu manian pasu-pasu najinalomi. Lahu makarikot to parsauran nadinggan diadupan ni Tuhani. Hasadauni membutuhkan pengorbanan. Pengorbanan. Dia maka pengorbanan ni. Bedudah. Tapi ereng matu hati asabui tinggan ngulu niakan ni hawolongan ni rohani berkorban doibana rela doibana mati di hau pinor silangi asang jak boy merdingga jolma na merdusai doh debata na badiai. Hasadauni dengan pengorbanan itu yang kita lihat di sana. Kalau Yesus tidak mau bersedia atau tidak bersedia mengorbankan dirinya untuk hasadauni, tang perlu ibana mati. Alayalana olo di ibana lahu mangarahut hasadauni, hasadauni colma doh debatan nama nopa nama ngalihut toddi tuganuk colma rela ma ibana mati di hauna pinar silangi. Hasadaun membutuhkan pengorbanan. Pengorbanan Yesus untuk hasadauni bukankah seharusnya membuka seluruh mata, membuka seluruh pikiran ni ganup colma. Taringot tu rikok na hapi pengorbanan lahu menciptakan hasadaun. Di bata ama, di bata anak, di bata tod di sada dui. Dak tulu di bata ni halak Kristen sada do. Di bata songo si panopa. Anak na songo si balua. Tod di purbadia silihun gugu, silihun apul-apul. Nah tapi tulu penyebutan alayanggo jiwana oknum sadado debatado na mga liok kosay tu joloma marhiti na dio busot tu bubung ni igung nga adong mahosay adong mangulu. Jadi nang berbeda na mga buson hosa hanguluani tu bawa manang tu buru-buru sadado isimay Tuhan. Alana siap sian Tuhani do hape hosa na dihitai, todi na sian hitai, riko mahita, mangaraduti hasadaun. Unangnya terpecah belah, unangnya sibuan lakka nabi,
Unangnya hola mementingkan kepentingan Nabi. Riko memarsada. Riko masada di bagasa Tuhani. Saling melengkapi, saling memberkati, saling membantu satu dengan yang lain. Walau apostol Paulus sonodok naking diturpukon, dia terpenjara karena keimanannya kepada Tuhan. Maka kita juga harus dalam arti mampu mempersalibkan diri kita karena Tuhan. Kalau Rasul Paulus dalam firman ini kita lihat mampu merendahkan dirinya serendah-rendahnya di bawah salib yang dia imani sebagai satu kebenaran yang mutlak. Maka orang Kristen di zaman sekarang juga harus mampu seperti Rasul Paulus, merendahkan diri serendah-rendahnya di hadapan salib Kristus. Dang bui hosa tu surgui ala na adong diho. Sa pistar-pistar na ho di purtibion hamu akamanginang dang sahat tu surgu ala ni hapistaromi. Sa baga-baga na ho akamanginang di purtibion dang bui ala ni habaga komi sahat tu surgui. Sungguh dia pitibu niya kahwaso narong di hodang tarbahin ni huwaso mi boy sa tu surgoi. Soholan marhiti asini rohani debata. Jadi apakah dia orang yang kecil, orang yang besar, yang kurus, yang gemuk, laki-laki atau perempuan, yang miskin atau yang kaya, yang cantik atau yang jelek, semuanya itu harus kembali kepada Bapa, Sang Pemilik kehidupan. Mengapa kita harus menyombongkan diri di hadapan Tuhan? Dangarong na perlu sihagi jakonot tadi adopan ni Tuhani hamak kamangina. Tonggo hita rap na tinoppan ni dia bata. Tonggo hita siatano jali komula gabitano. Siatano do permulaan ni hita. Ikomula do hita gabitano. Ala yang go toddi na siat Tuhani. Mula do tu si panoppa ibana. Sada do toddi. Toddi nasihat Tuhatai. Ido nuaing natapangasahon. Ido na pinangasahon ni Apostol Paulus. Upah tarbain ibana mengerupiak ka hamaolon na masa ala ni haporsyon. Hamuak kadongan na ni haolongan di bagasa Kristus Yesus. Maka hasadaw nito, hasadaw ni rohai rikot si tutudui tapupuk. Rikot si tutudui taudahon. Laho menuju hasadaw ni hamuak kamanginang. Pasti ada pengorbanan. Murah-murado sitik, murah-murado muruk, murah-murado tersinggung, manang nabuha pedang buhita sada. Alay bolo akajol mana perbahul-bahul nabuluk kita kamanginang. Hasadaw ni rohai nabudui ulahonota. Hasadaw ni rohan arong dihitai akan menjadikan kita mampu, kita bisa, kita berdaya. Songonima gudang nga biaya tu pembangunan ni gereja tahun. Anggo susadado rohani ruas di huria buyo taule. Halana sadado rohatta mengulau-ulau non ubahin nabui terlaksana pembangunan. So gudang ma biaya narikot tu pembangunan ni bagas di huriata. Anggo susadado rohatta bui taule. Halana sadadui ubain nabu taulah hita. Ima dampak ni hasadaw ni. Ima rikok ni hasadaw ni. Berat sama dipikul, ringan sama dijingjing. Seberat-beratnya satu si tanggung jawaban. Akabebani maulununga dosa hita. Maka semuanya itu akan ringan. Bertolong-tolonganlah menanggung bebanmu. Itu pesan Tuhan. Demikianlah engkau memelihara hukum Kristus. Idora na pinikiran yaka ruas huria ubaina olo marsadani roha mangulaun akaulaut ditongani huriai. Ala nasihat Tuhan hidup hita. Ala na mangasahut Tuhan hidup hita. Maka kita saling memikul, saling memberkati, saling menguatkan satu dengan yang lain. Makadongan molarong naking dermawan na mga lehon hamoraon na membantu pemerintah. Mulak tarbahim mo membantu pemerintah
Mangaleo 2 triliun yan hamorami. Nang gua pala tetanggami, pikiri. Mularong do memang na terdampak ala ni COVID sa polusyon. Daktar bahin iba na bimangan ala putus kerja manang ala ikor keluar may mana sa parkarejuan na. Mularong gua pasu-pasu di hoda. Nang gua palay sarihonommu. Nang gua palay urupammu. Ay natinop pa ni debatadui. Muluadok pediho akamanginang dang holan naing dihoi. Iko mampu do hita berbagi songo Kristus na senantiasa berbagi tu hita. Baunang dora holan tabunganmu martaba hola pudi-pudim hola nak kapitamin na dijabum na pinikiranmu. Kalau engkau memang benar-benar menyatakan engkau telah menerima karunia Allah, berbagilah kepada mereka. Demikianlah engkau memelihara hukum Kristus. Mengaradu ti hasadaw ni rohai. Tak persoalan apakah itu jemaat HGBP atau jemaat yang bukan HGBP, apakah itu warga Kristen atau bukan. Kalau engkau melihat ada orang yang layak untuk dibantu, natinopani debatadui. Leho buka rohamu, lau mengurupi ih. Paunang goholan nama jalo da setuhani. Dangolo memberkati, dangolo masih lehon. Magunanay Kristen honin nale ditodok ko dalam haluauni. Hasit tongani do lanak kana asing. Orang yang diberkati harus mampu menjadi berkat. Itu nama ngulu di bagas Tuhan. Orang yang mau diberkati Tuhan harus mau merendahkan diri serendah-rendahnya di hadapan Tuhan. Lihat Rasul Paulus, bukannya dia tidak kaya raya ketika dia belum mengenal Kristus. Bukannya dia tidak berkuasa ketika dia belum mengenal atau menerima Kristus. Dia orang kaya benar. Dia orang yang sangat populer. Dia orang yang sangat tinggi jabatannya. Alai dia mampu meninggalkan seluruhnya itu. Demi apa? Demi pelayanan. Melayani hasadau di bagasa Kristus. Demi haprosyaun. Demi keimanan. Maradupo Tuhan rela do ditinggal honi. Amu akadonga satok kidu hita menguli bertibio bereng ma. Tiap jam menuang di beranda di Facebook ta di media sosial ta. Ngamati besi polan rip inarisa ngamoding biamang buruk ngamodik tulak kuninna dak taboto mangasa di hari hita ka manginang dak taboto manang olat di dia hita mengulu di hasianganon pakai ma kesempatan narong diho mangaradu ti hasadauni mono sumarding gaddo pihodo aka keluarga marding gamma mono na berselisih hona salilingon alan yakka arta tiatianani marding gamma. Gunana persoalan ini dipabalga-balga, perselisihan ini dipabalga-balga. Olah terjadi songonak kanamasan waingon. Itu dia behita. Ala sedidoko kurubani di tangyangmu hamu akamanginang. Ampunilah kesalahan kami seperti kami telah mengampuni kesalahan orang lain. Mana? Kalau engkau masih memelihara dendam, masih memelihara sakit hati, pargabus do nasongoni. Mono mampu ho ampunilah dosa kami ya Tuhan, seperti kami telah mengampuni dosa-dosa orang yang bersalah kepada kami. Berarti sudah harus clear segala sesuatu sakit hati dari siapapun, oleh karena apapun harus selesai. Audo konak kamanginang dang tabo tu sadi hari ati. Tokit-tokit do sadario bui sehat mersuguk ngenga innalillahi inna lisan. Ngamarujung ngulu inna lisan, rip inna lisan. So nama saya di Jakarta itu hampir tiap detik, tiap menit, tiap jam meraung-raung turung sirene mangantara kasih taruhonon na tu parbedat tu hamatean. Ingok maka manginang salinai dang parmiana purtibion. Molo tukpe kod dialap Tuhani hita harus clear. Ikut dalam konsep hasadaun di bagas Tuhani manyan rohata ngulutta ati nong marsada hita doakan na tamusuhi na mamusuhi ta na salilingon manang sa di hari pi dialap Tuhani hita las rohata manang sa di parmodik talas rohata ingok mai Kristus doha ngulud diaw laban ang hamatian sebab bagiku hidup adalah Kristus mati adalah keuntungan imani itu manang ngalani api parmatit taati manang ngalani kopi pe mangalani akasahit nasib pe sebab bagiku hidup adalah Kristus mati adalah keuntungan sadado hodok Tuhani sakabona do hodok Tuhani ingat namamu telah tercatat di surga
Namamu telah tercatat. Untuk itulah Yesus mati di kayu salib. Asa sadadu hita di bagasan inganan na sunangi, inganan na saliling dililing nga, na subuh haraton ningingi do tasiki, dia matahei surgui. Ama kadongan na niyaolongan di bagasa Kristus Yesus mulai sukut Tuhan inueng, tu dia hudung mati. Tu neraka do, tu surgu do, elusi maju. Tu dia do. Halak Kristen harus percaya bahwa hidup ini adalah anugerah Kristus. Hidup mati kita telah dijamin oleh Kristus. Manaksa di hari kita mati, nasahat do ita tu surgu yati. Halai perlu do tong rimang-rimang amui. Edeni bukit dete yati, edeni bukit dete. Tu dia hudung mati ho. Nomor 3 teh yak kamangi. Dia permusik. Tu dia ho dung mati ho. Nomor 3. Dia permusik. Nomor 500 lalu. Bisa. Akan ada jabu, dibuka jabu kedena nomor 520. Perenungan Marawan. 520. Sangan do. Tu dia ho dung mate ho alusima cepek tiki ujung naro tu dia ho dung mate ho saya pikir matu dia ho. Ayat 4. Jakon maji susra jambi si kopo si hokopo ias tiba mudar nahu dungi rade tusurgoho rade maho ai surgoi rade maho. Ayat sada tu dia ho dung mate ho alusima cepek tiki ujung naro tu dia ho dung mate ho saya pikir matu dia ho. Amu kadongan ala Kristen iko porsia do bahwa surgui do jabbar hitati. Amin. Tu surgu do hita. Aka nong parjulupe
Dapat Tuhan iko porsiero kita punya keimanan, keyakinan bahwa mereka juga akan memiliki surga. Manak sari-hari kita dialap, nainggo kita tusurgui, ido postiro hatta. Yesus marhiti mudarnei, dapat sedahu kita dahu debata, mangalehot bihita, partikian na lehet, marsaulihon asini rohani Tuhani, tingulu sisa liling ngai. Alani taharikot mahasadauni, saling membangun, saling menguatkan, saling menopang. Hasadauni membutuhkan pengorbanan. Pengorbanan itu tidak akan pernah sia-sia. Orang yang hidup mengaraduti hasadaun, colmana manguru di bagasan hasadaun. Hasadaun ni roha maraduput Tuhani. Maka dia akan senantiasa diberkati. Diberkati maha muakka manginangati, sehat mamusaduhna. Akan naringgani taudama tapupuk. Mularong akan orang lubi masih juak kita. Mularong akan orang mantap di berek kamu dia kapaku basi masih juak kita. Ai jol maka nahurangan dohita. Jol mana sempurna dohita. Alayalani. Hasadaun ni roha maraduput Tuhani. Ketidaksempurnaan kita itu akan bisa kita atasi. Ketidaksempurnaan kita akan bisa kita tinggalkan. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Martang yang mahita. Ali jahuba debata manami. Muliati madiasi ni rohami. Naung mamasu-masu hami. Bui marsaur di tikio di huriamon di bagasmon. Di pakulingi hodo hami. Asa sada di bagasakko Tuhan. Asa sada di bagasak kaporsion nami marada pokko hami Tuhan. Sungun apostoli. Sada toktong keimanan na marada pokko dan mardua. Dan menipil tu siamu manang tu siap pirang. Manotong bagaimana hot di bagasak Kristus. Ternyata dia menjadi pemenang. Ternyata dia mampu melakukan banyak hal. Termasuk ketika dia harus dipenjara sekalipun. Tembok-tembok penjara tidak mampu menghentikan lahkannya. Mengaradu di hasadaud di huria Yesus. Marhiti surat tongosanna. Sai di popai, sai di paingot, akaruas di huriam na di Yesusi. Asa manotong di bagasan sada ni roha maradopot Tuhani. Dang mardi berbawa manang buru-buru, jauh ni manang Yunani, manang isi pediadupan ni Tuhani. Ai sada do toddi. Sia sada do toddi narong dihami. Bima debata si panopahami. Amang nabasa mulu mampu apostolih mengaraduti hasadaud di Yesus, maka kami juga harus mampu hidup dalam sadani rohai. Ajari hai marhiti todi mengaraduti hasadauni. Dangarok kami na sempurna Tuhan. Dangarok kami na badia sudiru hami akaparsala, sudiru hami akajolma sia-sia mali Tuhan. Alai bulubui pakai mahami gabiak kaududam na mengaraduti hasadauni. Mengurubi akan apa atau siurupan. Membantu orang-orang yang patut dibantu Tuhan. Ido na manguru di bagasan hapor siau. Ido na manguru di bagasan Tuhani. Demi hasadaun kami harus rela berkorban. Demi hasadaun kami harus rela merendahkan diri kami. Asa terjadi akahadingganu perdingganu perdamaian dia ke komunitas nami Tuhan. Sedema rohani pamaretta nami panggunggomi nami mengerupi parporangan mengadupun kopito. Sedema yang rohani ke masyarakat menuruti pemerintah nami, menopang membantu pemerintah nami mengerupi parporangan Tuhan. Saat dioma saluna akaruas dihuriam namar sahid alani akahabi Tuhan termasuk malani COVID sabtu siun. Lehom maka kesembuhan dinasida. Urupi hami Tuhan. Sebuit manotok kami sadar diaka 5M nasetoktong didengungkan oleh pemerintah nami Tuhan. Sesa dusa pengeluson nami. Asa tamahami haba orang di pasu-pasu. Satu ho maka
anak yang marudau Tuhan disakapi anak dok burung anak yang marasoho tanggal pituon anaknya manami naposom situasi naga inang buru raja guguk untuk sungguh dia bihasa daun ni suhut mau lupa holat ntar pasu-pasu saju imana terbaik di masa Tuhan ala nilai humari hari nadinggani terjadi ma Tuhan pamasu-masuhnya anak dok parmain nasida manaksa di hari pinasida mapai nak keadat nah partu habatahoni pasti oleh ono mutiki na terbaik di nasida oleh Tuhan. Sungguh di keluarga lubang gaul anak yang panguliana anak pakpahan baru lubang gaul na panguliana nasida parmain na ikut ditunda Tuhan ala ni PPKM mon na yang mah upasatami anak dok burumi olan dibagasak ko Tuhan keluarga mangasah hokko mau lupa ditunda dipending pelaksanaan nih pemberkatan nih ia nak do parmain nasida songoni di keluarga nababan atau tertunda partupulun nih buru nasida do nanaing helana Tuhan ruas di huriam narung diwe onom tong maho naho pangasahok kami di saluhut nai saya homa namang leo partikian akan adinggat Tuhan songoni di nanami situa buru nenggulan dot yana konna nawarak sehat di tikion alani sahid narong di pamatang nalohot tuibana Tuhan keluarga nabi tupulu ruas di huriam na di wetulu sekeluarga na ikon opname di rumah sakit alani sahidna amang nabasa seho manama masu-masu nasida mangal wakasahid nai mangasahoko manasida Tuhan mau madalani akka masa-masa perubatan pemulihan ni Tuhan asiroham marhiti akka ubat do para medis na mangubati nasida terjadi mujizat kesembuhan ni di akka basmi songonima di keluarga na marhabot tiroha ala perjula manami Dr. Andus Gisi Naga tutuna tariluilu do pe keluarga masa dope habut niroha di keluarga Tuhan asiroham di nanami berusaha lagi doa kaya nakonna lalu topu pe parlaun yang manami alani sahidna asiroham saya homa namar gugui hun nasida mangalo akka habut nirohai ngasonang be manami rap dohotu di surga alani paingok nasida sa radi pajakoni Tuhan eta biharung akka ruas menasubo Tuhami jadi bagas sepersahitut Tuhan siroham di nasida saya tong maho na mga leo kesembuhan mga leo naka na terbaik dia karuasmi pasahaton nami mapilian nami Tuhan ditikyon holat tuas ni roha tuk sosadia pe Tuhan naka pilian nami di jabu-jabu pilian nami di garijaon calon mega pilihan wap na khusus di judul di bagasa Yesus Kristus partangia kami Tuhan amin. Tapasahak ma pilihat tatu Tuhani maret dehita sian nomor 650 ayat sada 20. Saluhut na porsihan
tatangi akoma piliata. Ali di batama nami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sirehun-lehun na dinggan dohok nasau libasa na mauliutus. Upasatay masiyan na nilehom mi tuhami pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramot ya sopar kasya kami pilianon. Pati bulgon harajom mo di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohanay marhiti dito dim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hay madok moliati tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di banua gijang, say pinorbadia magwarmo, say ro maharajam, say saut malomo ni roham di banotong songon na di banua gijang, lehom matuhami sadon hanguluan siapari, se sama dusa nami songo panesan nami di dusa ni dongan namar dusa tuhami, una kami togihot tu pangujunan, palua mahami siap pangaku. Jalo hamuma pasu-pasu nasihat debata amata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabuhida tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur homa damena tutodim. Amin. Horas menita.
kesempatan hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkah. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah.